La coupe de mes jours s'est brisée encore pleine. Ma vie hors de mon sein s'enfuit à chaque haleine. Ni baiser ni soupir ne peuvent l'arrêter. Et l'aile de la mort, sur les reins qui me pleurent, en son entrecoupé frappe ma dernière heure. Faut-il gémir? Faut-il chanter? Chantons, puisque mes doigts sont encore sur la lyre. Chantons, puisque la mort, comme au signe, m'inspire. Au bord d'un autre monde, un cri mélodieux. C'est un présage heureux donné par mon génie. Si notre âme n'est rien qu'amour et harmonie, qu'au chant divin soit ses adieux. La lyre en se brisant jette un son plus sublime. La lampe qui s'éteint tout à coup se ranime et d'un éclat plus pur brille avant d'expirer. Le cygne voit le ciel à son heure dernière. L'homme seul, reportant ses regards en arrière, compte ses jours pour les pleurer. Qu'est-ce donc que des jours pour valoir qu'on les pleure? Un soleil, une heure, et puis une heure. Ce qu'il nous apporte, une autre nous l'enlève. Travail, repos, douleur, et quelquefois un rêve. Voilà le jour, puis vient la nuit. Ah, quel pleur, celui dont les mains acharnées, s'attachant comme un lierre aux débris des années, voit avec l'avenir s'écrouler son espoir. Pour moi, qui n'ai point pris racine sur la terre, je m'en vais sans effort, comme l'herbe légère qu'enlève le souffle du soir. Le poète est semblable aux oiseaux de passage, qui ne bâtissent point leur nid sur le rivage, qui ne se posent point sur les rameaux des bois, nonchalamment bercés sur le courant de l'onde, ils passent en chantant loin des bords, et le monde ne connaît rien d'eux que leur voix. Jamais aucune main sur la corde sonore ne guida dans ses jeux sa main novice encore. L'homme n'enseigne pas ce qu'inspire le ciel. Le ruisseau n'apprend pas à couler dans sa pente. L'aigle à fendre les airs d'une aile d'indépendante. L'abeille à composer son miel. L'airain retentissant dans sa haute demeure, sous le marteau sacré tour à tour, chante et pleure, pour célébrer l'hymen, la naissance ou la mort. J'étais comme ce bronze épuré par la flamme, et chaque passion, en frappant sur mon âme, en tire un sublime accord. Telle durant la nuit la harpe éolienne, mêlant au bruit des eaux sa plainte aérienne, résonne d'elle-même au souffle des zéphyrs. Le voyageur s'arrête, étonné de l'entendre, il écoute, il admire et ne saurait comprendre, d'où partent ces divins soupirs. Ma harpe fut souvent de larmes arrosée, mais les pleurs sont pour nous la céleste rosée. Sous un ciel toujours pur, le cœur ne mûrit pas. Dans la coupe écrasée, le jeu du pampre coule, et le baume flétri sous le pied qui le foule, répand ses parfums sur nos pas. Dieu d'un souffle brûlant avait formé mon âme. Tout ce qu'elle approchait s'embrasait de sa flamme. Don fatal, et je meurs pour avoir trop aimé. Tout ce que j'ai touché s'est réduit en poussière. Ainsi le feu du ciel tombé sur la bruyère s'éteint quand tout est consumé. Mais le temps, il n'est plus. Mais la gloire, et qu'importe, cet écho d'un vain son qu'un siècle à l'autre apporte. Ce nom, brillant jouet de la postérité, vous qui de l'avenir lui promettez l'empire, écoutez cet accord que va rendre ma lyre. Les vents l'ont déjà emporté. Ah, donner à la mort un espoir moins frivole. Et quoi, le souvenir de ce son qui s'envole autour d'un vain tombeau retentirait toujours. Ce souffle d'un mourant, quoi, c'est là de la gloire. Mais vous qui promettez l'étang sa mémoire mortelle, possédez-vous 2 jours? J'en atteste les dieux. Depuis que je respire, mes lèvres n'ont jamais prononcé sans sourire ce grand nom inventé par le délire humain. Plus j'ai pressé ce mot, plus je l'ai trouvé vide, et je l'ai rejeté comme une écorce aride que nos lèvres pressent en vain. Dans le stérile espoir d'une gloire incertaine,
l'homme livre en passant au courant qui l'entraîne, un nom de jour en jour dans sa course affaiblie. De ces bris en débris, le flot du temps se joue. De siècle en siècle, il flotte, il avance, il échoue dans les abîmes de l'oubli. Je jette un nom de plus à ces flots sans rivage, au gré des vents, du ciel, qu'ils s'abîment ou surnagent. En serais-je plus grand? Pourquoi? Ce n'est qu'un nom. Le cygne qui s'envole aux voûtes éternelles, ami, s'informe-t-il si l'ombre de ses ailes flotte encore sur un vil gazon? Mais pourquoi chantais-tu? Demande Philomèle. Pourquoi, durant les nuits, sa douce voix se mêle ou le bruit des ruisseaux sous l'ombrage roulant? Je chantais, mes amis, comme l'homme respire, comme l'oiseau gémit, comme le vent soupire, comme l'eau murmure en coulant. Aimer, prier, chanter, voilà toute ma vie. Mortel, de tous ces biens qu'ici-bas l'homme envie, à l'heure des adieux, je ne regrette rien. Rien que l'ardent soupir qui vers le ciel s'élance, l'extase de la lyre ou l'amoureux silence d'un cœur pressé contre le mien. Au pied de la beauté, sentir frémir sa lyre, voir d'accord en accord l'harmonieux délire couler avec le sang et passer dans son sein, faire pleuvoir les pleurs de ces yeux qu'on adore, comme au souffle des vents les larmes de l'aurore tombent d'un calice trop plein, voir le regard plaintif de la Vierge modeste se tourner tristement vers la voûte céleste, comme pour s'envoler avec le son qui fuit, et retombant sur vous plein d'une chaste flamme, sous ses cils abaissés, laisser briller son âme, comme un feu tremblant dans la nuit. Voir passer sur son front l'ombre de la pensée, la parole manquée à sa bouche oppressée, et de ce long silence entendre enfin sortir ce mot qui retentit jusque dans le ciel même, ce mot, le mot des dieux et des hommes. Je t'aime. Voilà ce qui vaut un soupir, un regret, inutile parole. Sur l'aile de la mort, mon âme au ciel s'envole. Je vais où leur instinct emporte nos désirs. Je vais où le regard voit briller l'espérance. Je vais où va le son qui de mon luth s'élance, où sont lancés tous mes soupirs. Comme l'oiseau qui voit dans les ombres funèbres, la foi, cet œil de l'âme, a percé mes ténèbres. Son prophétique instinct m'a révélé mon sort. Au chant de l'avenir, combien de fois mon âme, s'élançant jusqu'au ciel sur des ailes de flamme, a-t-elle devancé la mort? N'inscrivez point de nom sur ma demeure sombre. Du poids d'un monument ne chargez pas mon ombre. Un peu de sable, hélas, je ne suis point jaloux. Laissez-moi seulement à peine assez d'espace pour que le malheureux qui sur ma tombe passe puisse y poser ses deux genoux. Souvent, dans le secret de l'ombre et du silence, du gazon d'un cercueil, la prière s'élance et trouve l'espérance à côté de la mort. Le pied sur une tombe, on tient moins la terre. L'horizon est plus vaste, l'âme plus légère, monte au ciel avec moins d'efforts. Brisé, livré au vent, aux ondes, à la flamme, ce luth qui n'a qu'un son pour répondre à mon âme, le luth des séraphins va frémir sous mes doigts. Bientôt, vivant comme eux d'un immortel délire, je vais guider, peut-être, aux accords de ma lyre, des cieux suspendus à ma voix. Bientôt, mais de la mort, la main lourde et muette vient de toucher la corde. Elle se brise et jette un son plaintif et sourd dans la vague des airs. Mon luth glacé se tait. Ami, prenez le vôtre, et que mon âme encore passe d'un monde à l'autre, au bruit de vos sacrés concerts.